Soalan yang pertama. Bolehkah Pak Ustaz uraikan berkenaan dengan tashbik? Mungkin ramai yang belum tahu atau yang tak perasaan. Nah, Ustaz yakin sebagaimana qisas tadi, masih ramai lagi umat Islam tak faham apa makna qisas, sehinggalah kita jelaskan maknanya tadi. Begitu juga tashbik. Bukan tasbih ya, tashbik, yaitu menggenggam dua tangan sambil bersilang. Ini dia tashbik. Bukan begini. Bukan begini. Tapi jari jemari itu dimasukkan. Ini tashbik. Boleh Ustaz tolong huraikan? Hadirin dan hadirat, terdapat dalam hadis sahih larangan tashbik, khasnya dalam salat atau sedang menunggu salat atau sedang hadir mendengar khutbah Jumaat. Nabi larang. Ada yang mengatakan larangan itu disebabkan itu menyerupai ibadat sesetengah agama lain. Ada yang mengatakan bila tashbik dalam salat, biasanya dia akan membunyi-bunyikan seperti ini. Bunyi bila jari jemari itu dipatah-patahkan, boleh mengganggu orang yang salat bersebelahan. Boleh mengganggu konsentrasi orang yang sedang mendengar khutbah Jumaat. Itu antara lain. Tapi ingat ya, bukan dalam semua hal. Dia hanya larangan itu dalam salat atau ketika menunggu akan salat atau ketika mendengar khutbah Jumaat. Sebab kata Nabi, barang siapa yang beruduk dari rumahnya, kemudian dia pergi ke masjid. Waktu itu salat belum lagi ditunaikan. Belum mula salat. Mungkin belum qamat. Keadaan dia menunggu salat berjamaah itu sama dengan dia dalam salat. Itu maknanya juga tak boleh tashbik. Juga tak boleh tashbik ketika sedang mendengar khutbah Jumaat. Tapi tashbik dalam hal-hal selain itu dibolehkan. Bukankah Nabi menyuruh bila kita beruduk, hendaklah kamu tashbik, maknanya bersihkan di celah-celah jari. Begitu juga di celah-celah jari kaki. Sunat hukumnya. Pokoknya selain dalam khutbah Jumaat, ketika mendengar khutbah, selain menunggu akan salat atau dalam salat, hukumnya dibolehkan. Dan satu lagi yang perlu juga kita tahu, jumhur, majoriti ulama fiqh mengatakan larangan itu hanya bertaraf makruh, bukan haram. Makruh. Memanglah makruh itu sebaiknya kita jauhi perkara yang dibenci. Tapi apabila tashbik juga ketika mendengar khutbah, tidaklah sampai haram. Tashbik dalam salat, tidaklah sampai salat itu batal karenanya. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat, Pak Ustaz, ada seorang syekh berkata,
jenazah yang ditalkinkan tak akan disoal oleh mukar wa nakir. Syekh itu kata ini berdasarkan hadis yang cukup kuat. Very strong hadis. Malah Syekh itu mengatakan orang yang melarang talqin dan mengatakan itu bid'ah, merekalah sebenarnya yang sesat. Allahu Akbar. Apakah betul Pak Syekh? Apakah betul Pak Ustaz? Apa yang Syekh itu cakap? Tak pula dia kata hadis yang mana satu yang kuat itu. Okey. Penjelasannya. Bagi pandangan Ustaz, berdasarkan pembacaan Ustaz, talqin ada dua jenis. Talqin sebelum seseorang itu mati, berdasarkan hadis Nabi, laqinu mautakum la ilaha illallah. Talqinlah orang yang akan mati la ilaha illallah. Talqin maknanya ajar. Ajarkanlah orang yang akan mati yang nazak kalimat la ilaha illallah. Talqin yang ini ni hadisnya sahih. Nabi suruh kita ajar orang yang sedang nazak la ilaha illallah. Sebab Nabi sebut pada hadis yang lain, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang terakhir sekali ucapannya la ilaha illallah, dia masuk syurga. Jadi kita ajar kalimat tauhid la ilaha illallah sangat bagus. Itu talqin yang pertama. Talqin yang kedua, mengajar orang yang sudah mati, dah ditanam, lalu diajar, sebentar lagi kamu akan didatangi oleh malaikat mukar wa nakir. Kalau dia tanya, man rabbuka? Maka jawablah, Allah Tuhanku. Siapa nabimu? Jawablah, Muhammad bin Abdullah nabiku. Bila ditanya, apakah agamamu? Jawablah, agama Islam. Hadisnya tidak sahih. Oleh sebab itu sampai ada yang mengatakan, siapa yang mengajar atau talqin orang yang sudah mati, orang itu tak akan ditanya, dah melampau namanya. Dan katanya very strong hadis. Mana ada hadis yang menyebut hadirin dan hadirat, bolehkah orang hidup mengajar orang yang sudah mati untuk menjawab soalan mukar wa nakir? Jawaban orang-orang dalam kubur bukan mulutnya, tapi amalnya. Lihat dalam surat Yasin. Kalau tak salah ayat 59, kalau tidak salah. Semua kita hafal. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu kami akan tutup mulut-mulut mereka. Yang akan bercakap dengan kami adalah tangan-tangan mereka. Yang akan jadi saksi adalah kaki-kaki mereka terhadap apa yang mereka telah buat dulu ketika di dunia. Maknanya yang jawab itu bukan mulut. Mulut dah dikunci. Ringkasnya, perkataan atau pendapat Tuan Syekh itu tidak betul. Na'udzubillah min dzalik.
Itu sebabnya kita selalu katakan Islam adalah agama ilmu. Lebih-lebih lagi menyangkut perkara ghaib. Soal mukar wa nakir di alam barzakh termasuk perkara ghaib. Perkara ghaib kita tidak boleh percaya kecuali jika ada hujah dalilnya dari Quran atau hadis Nabi yang sahih. Hadis Nabi yang daif pun tak boleh. Ya, tambahnya pula bila ditalkinkan, orang tersebut tidak akan ditanya oleh mukar wa nakir berdasarkan very strong hadis. Ini satu pembohongan yang luar biasa. Itulah di antara contoh-contoh imam-imam yang menyesatkan yang Nabi pernah sebut. Akhwafu ma akhafu ala ummati al-a'immatal mudhillin. Ia akan paling takut menimpa umatku akhir zaman bila munculnya imam-imam yang menyesatkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan yang ketiga. Apa hukum memakai jambatan gigi, Pak Ustaz? Dental bridge. Jambatan gigi. Bagi orang Islam. Apa hukumnya, Pak Ustaz? Masalahnya, apabila memakai gigi jambatan atau jambatan gigi, orang tersebut meninggal dunia, gigi tersebut akan kekal berada dengannya jika tidak ditanggalkan. Dan kalau ditanggalkan juga, ia termasuk mengkasari atau menyiksa mayat. Hadirin dan hadirat, siapa kata jambatan gigi itu mesti dicabut apabila dia mati? Orang yang lututnya dimasukkan besi, apakah perlu dikeluarkan besi yang selama ini dia dioperate agar boleh berjalan? Apakah besi itu perlu dikeluarkan? Tak ada satu orang ulama pun mengatakan demikian. Yang jelas, memperbaiki gigi ini sangat disuruh oleh agama. Sebab gigi ini bila lengkap, dia ada kaitannya dengan kesahihan makhraj, bunyi huruf, ilmu tajwid. Kalau di sini giginya kosong, makhraj mesti akan terjejas. Oleh sebab itu, jika kita mampu, kita buat gigi sehingga bagus, lengkap, sehingga makhraj bacaan ha, dad, ba, ta, shin akan lebih sempurna bila gigi itu diperbaiki. Itu yang Ustaz maksudkan, penjagaan gigi ini Islam cukup ambil berat. Sehingga ada ulama mengatakan, andai kata menurut setengah doktor gigi, barulah gigi itu bagus bila ada diselit dengan emas. Bagi laki-laki pun boleh, karena tujuannya itu, ini andai kata perlu emas sehingga membuat bacaannya menjadi lebih sempurna, hukumnya boleh. Itu termasuk bab darurat, walaupun emas itu dilarang untuk laki-laki. Sampai begitu. Tapi yang jelas, tidak ada satu ulama pun
yang menyuruh supaya jembatan gigi itu ditanggal apabila seseorang itu mati. Tak ada masalah. Yang tanya ni seorang tuan haji yang Ustaz cukup kenal. Okey. Satu lagi pertanyaan Pak Ustaz. Kalau saya musafir pada hari Jumaat, bolehkah saya berimamkan imam yang melakukan salat Jumaat? Bila saya musafir pada hari Jumaat, ini laki-laki ni yang tanya. Sebab laki-laki kan wajib melakukan salat Jumaat. Nah, sekarang saya musafir. Pada masa yang sama saya juga ingin buat jamak dan qasar. Hari Jumaat imam buat 2 rakaat. Saya niat salat zuhur 2 rakaat, berimamkan imam yang salat Jumaat. Setelah selesai imam salat Jumaat, saya naik lagi untuk buat asar 2 rakaat. Jadi jamak qasar. Cuma zuhurnya berimamkan imam salat Jumaat. Jika itu masalah yang saya hadapi, Pak Ustaz, macam mana penyelesaiannya? Pertama, Ustaz ingin katakan bahawa laki-laki yang musafir tidak wajib melakukan salat Jumaat. Tidak wajib. Orang yang tidak wajib salat Jumaat antara lain wanita. Antara lain orang yang sakit. Antara lain orang yang musafir. Tidak wajib. Kalau mereka ingin melakukan salat Jumaat, boleh. Sebagaimana wanita juga ingin ikut salat Jumaat, boleh. Tak payah salat zuhur. Sebagaimana bila kita naik haji atau umrah, salat Jumaat wanita juga banyak yang hadir. Mereka ikut salat Jumaat. Hanya saja dalam hal ini, bila anda ingin salat Jumaat, sedangkan anda musafir, anda tidak boleh buat jamak dengan asar. Tak boleh. Ustaz ada tulis buku ini. Salat Musafir. Nabi SAW ketika haji, hari Arafahnya hari Jumaat, Nabi tidak buat salat Jumaat. Nabi tidak buat salat Jumaat di Arafah 9 Zulhijjah. Tapi Nabi buat zuhur 2 jamak. Kemudiannya asar 2 jamak qasar. Sekali lagi, orang yang musafir, andai kata ingin memilih untuk salat Jumaat, boleh. Walaupun tidak wajib salat Jumaat bagi mereka. Mereka boleh ganti dengan zuhur dan asar. Tapi bila mereka memilih untuk tidak salat Jumaat di hotel atau di rumah, mereka boleh salat jamak takdim, zuhur 2, asar 2, jamak dan qasar. Tapi bila mereka mengambil keputusan untuk salat Jumaat, mereka tidak dibenarkan untuk melakukan jamak dengan asar. Demikian pandangan Ustaz berdasarkan apa yang Ustaz baca. Terakhir Pak Ustaz, saya hendak tanya,
Bila kita dengar orang yang dapat musibah, bolehkah kita baca inna lillah wa inna ilaihi raji'un? Boleh tak? Sebab adik saya kata, ada seorang ustaz kata, yang kena musibah itu saja yang sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Bukan orang yang mendengar. Itu sebabnya bila kita dapat berita si fulan telah meninggal dunia, sepatutnya kita langsung doa. Bukan kita pula menyebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ustaz cenderung pada pendapat demikian. Coba lihat ayat 145 dari surat Al-Baqarah. Allah berfirman, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Kami pasti akan menguji kamu dengan rasa takut, dengan rasa lapar, dengan mengurangi harta, dengan mengurangi diri, dan dengan mengurangi buah-buahan. Ayat 155 Al-Baqarah. Allah menguji dengan 5 ujian. Ketakutan, rasa lapar, Allah kurangi buah-buahan, harta, merudum bisnes, wal anfus, Allah ambil, matikan orang yang kita sayangi, anak, ibu bapa atau pasangan hidup. Itu semua ujian. Lalu apa kata Allah? وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Siapa orang yang sabar? Yang layak mendapat berita gembira. الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Orang-orang sabar yang layak mendapat berita gembira itu adalah orang-orang yang apabila mereka ditimpa suatu musibah, lalu mereka berkata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Betul. Orang yang kena musibah itu, bukan kita yang mendengar. Berdasarkan ayat itu, ada betulnya pandangan Ustaz tadi. Wallahu a'lam. Minta maaf, Ustaz terpaksa beredar sebab jam 12 sudah mesti ada di suatu tempat yang jaraknya lebih kurang 45 minit dari rumah Ustaz. Ustaz diminta untuk baca doa dalam satu walimah. Minta maaf. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambah-tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang halal, baik lagi diberkati, dan amal-amal yang diterima. Ya Allah, dalam kuliah pagi ini, begitu juga menjawab beberapa soalan, kami bersyukur mendapat pertambahan ilmu, antara lain makna qisas, antara lain makna tashbih, begitu juga yang lain-lain. Semuanya sangat bermanfaat untuk kesempurnaan agama kami. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin.
Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.